Malɛ yɛ diaal. Ɛŋɛ dee muɔr wun dee tɔn kä motivation and awareness. Bä yɛ motivate kä bä yɛ aware kɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä ŋu mi wä dhɔran kä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Bin cieŋ dɔŋ mi. Ji̱ ram mi nan in ti nɔnɛ. La in nɔŋ news awareness bɛ lar ji̱ wä nɛnɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ dhɔran bin cieŋ dɔŋ mi. Kä ŋu mi ci tuɔɔk. Biakä nɛn kä news bä kä tha̱a̱ŋ nath. Kä biakä nɛn kä biakä liŋ bä kä tha̱a̱ŋ kat manɛ kɔn. Kɔn la gɔaa kä social media wä news kɛ liŋ. La share kɛ jɛ. Ba lar ji̱ nɛnɛ biɛ lar ba lɔ nyɛ la ram mi ba nyɛ la ram mi la wakɛ nyɔn ni jɛ kɛ thop ni. Bakɔ jɛ lar. So this is how the news is circulating. Wä jal jal kɛ jɛ mi la yiɛn ɛ rɔɔdɛ kɛ. Dhɔran piny dhɔŋ mi, dhɔran kä Eastern, mɛ la tuɔk kä Eastern kɔ Kɛncaŋ. Bɛ kulɔ guut kä Kuncaŋ, kä Kuncaŋ. Dhɔran kä Kɛncaŋ dhɔŋ mi, ŋotdɛ kä rɛ ni rom. Lakin mi lɛ rɔɔdɛ kä Makal, jɛn wun nɛ kä ci ja̱a̱ŋ wäthkɛ räŋ. Ja̱a̱ŋ ti ŋuan riŋ kɛ bä thɔŋ wëë räŋ. Köt kä kɛ böt ni, wäkɛ thɔŋ wëë räŋ. Ya ti wath kä Makal walɛ mɛ. Cɛ thia̱a̱ŋ kä ɣɔk ca kɛ naŋ kɛ piny. Kä ɣɔk kanɛ kä Maluth in te di ca kɛ deth kɛ piny kɛn. Ɣɔkiɛn in ja̱a̱ŋ kɛnɛ detkiɛn. Mäni jiökiɛn. Naŋ kɛ kɛ kɛn kɛ piny. Naŋ kɛ kɛ kä räŋ. La bɔ ja̱a̱ŋ Makal diaal wuth kɛ räŋ. Kɛn bikɛ wä te kä räŋ, räŋ ɛn jɛ naan gɔaa ni jɛn. Bi mɔ sɛf kä kɛ. A jɛn nin tuɔɔk nɔn te di pany pen mi kä Makal. Cu nɛy ti kɔn te jäl ti kɛn nɛnɛ ba na wä päth kɛn ba na pärä kä kɛn, kɛ rɛy cieŋ. Ca wä ŋa̱c ɛ dhɔl, na te na kɛ Sudan. Wä ni mi kä ji̱ käny gɔw kɛ, cikɛ baaŋ wä lɛ gɔaa ɛn ji̱ käny. Cu rɛy lɔkä, cɛ bok thiaŋ rɛy lɔkä kɛ wäär. Thiaŋ cɛ bok rɛy lɔkä kɛ wäär. Cɛ kasarat cɛ kɛ lɛt rɛy lɔkä. Cɛ bok kɛ dɔŋ cia liŋ kä tha̱a̱ŋ news nɔ bä. Ɛn wä jɛn cɛ bok rɛy lɔkä thiaŋ kɛ wäär. Cɛ lɔw, cɛ kɛ bo̱o̱th thiaŋ kɛ wäär. Wala kasarat kiɛn ca kɛ lar kɛ dɔŋ ci Nyandɔw ruac, kɛ dɔŋ ci ŋa ruac kä Garä, dɔŋ ci Gatkui̱ ruac ruac, dɔŋ ci Tharjali bä raar, dɔŋ ci mɛ activist in diaal dɔŋ ci kɛ bä raar. Kä dɔŋ ci Duŋdi̱t Media, dɔŋ ci Duŋdi̱t Media bä dɔŋ cɛ bä raar cɛ lar bä. Ko media ni diaal, thilɛ media mɛ kua ignore. Media ni kɔn diaal gɔw kɛ. Thilɛ media mɛ la guɛyä. Mɛ la cɛrɛ mɛ gɔaa ni media ŋu kɛ gɔaa ni duundä. Kɔn diaal la ni nɛn kɛ la ni ni wun wärä dee kɛ la naath. So thil ram mɛ kua challenge nɔɔk kɛ diaal media ni kɔn diaal kɔn wä lɛr kɛ ŋuɛnɛ. Ko mɛ cɛ tëë mɛ cieŋ kɔl mɛ kɛ ŋäc jɛ. Bia liŋ kä kɛn media ni kɔn ti diaal kɔn te kä social media bikɛ la share kä bikɛ la bui ko kɛn diaal, lar kɛ nɛn kɛn. Lar kɛ nɛn wä dhɔran rɛy nuɔrä kɛ rɛ gɔaa. Ram mɛ te raar thin mɛ lar ni wä nɛ nɛ kä gɔaa ni mɛ lar kɛ kum diaal a bui kɛ waŋdun. Ko yɛn nuɔrä bia na bia kɛ wä differentiate yɛn ci nɛ bi lar kɔn na ŋa ɣä jiɛ gɛ ŋa ɣä ram mɛ jiɛ nɔ bia kɛ lar nɛ yɛn. Kɛ yɛn ti bia kulɛ guic, bia kulɛ te kua mi lat yɛn ɛ kɛ. Ɛn wä nɛnɛ, min dee guic yɛn, kä mi cɛ dee guic yɛn. Ji̱n in biɛ wä decide cɛ ŋän. Cɛ dee mɛr jiök guic ni duundä, kä guic ni duŋ gat kui̱ ruac, kä guic ni duŋ nyier warriors ni, kä guic ni duŋ anɔ. Ɛmɛ ci guic ɛmɛ ci nhɔk lɔ jut guic ɛ biɛ guic. So lakin kɔn diaal lɛ nɛy ni kɛl, lɛ nɛy ni nuɔrä, a däk a gɔw. A kɛl ɛnɔnɔ, rɛy Makal kɛnɛ put nä, put kɛ ma ɣɔɔkiɛn, ca ɣɔɔkiɛn wä naŋ, ca naŋ nhiam kɛn. Tha̱a̱ŋ kɛn wä cop nä kä Maluth, tha̱a̱ŋ kɛn wä nä räŋ nä. Na put nä thok yiër pany thok waath kä Makal pany. Cɛ thia̱a̱ŋ thok waath walɛ mɛ kä Makal. Yani, according to information ti cɛ jiɛk kä nɛy ti cɛ jiɛk kä kɛ. Thok waath kä pany thiäŋ ɛ gur mänɛ thia̱a̱ŋ ɛmɛ thok waath thiäŋ ɛ kɛ nɛy ti kɔn ci ben nä rɛ cieŋ. Ti wä nä räŋ, naŋ kɛ gaat räŋ, män kɛnɛ gaat. Jiɛkɛ. Wä kɛn ɛ räŋ. Wä ŋa̱ckɛ jɛ kɛn mi wee tuɔɔndu Nathɛr ɛmɔ. Bɛ Makal cop. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn mi wee tuɔɔndu Nathɛr. Bɛ Makal cop. Kam yɛn kɛ tɛ̈t bä cɛ gɔaa. Yɔk yɛn bia ŋa̱c kä news kam yɛn kɛ tɛ̈t bä cɛ gɔaa. Kueckɛ jɛ kɛn cɛ rɛ mɛ di rɔ yuth kä kɛ tɛ̈t. So ja̱a̱ŋ ca rɔ diɛn dup. Gua̱th diaal ya dɔp kɛn ti. Ca rɔ dup nuɔɔri, ca rɔ dup tɛ̈t, dup kɛ rɔ ŋa̱ti. Bɛ jiɛn kɛ. So ca bɛy dɛ jiɛ män kɛnɛ gaat tɛt pay ŋot ɛ kɛ ko̱n rot. Kɛnɛ wecnä Ba̱ny kɛ dhɔr piny kɛ. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn, kui̱ ko̱r nani ci tuɔɔk kä diɔ̱k yɛn, sorry, diɔ̱k yɛn kui̱ ko̱r nani ci tuɔɔk, mëë tuɔɔk kä Pangak. Ci ji̱ buɔ̱n ɛ kiɛn jakä nööŋ thiaŋ, jakä nööŋ Makal ni kun a moc dual mi di̱i̱t bä. Tekɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan ti ca dee ɛ kɛn kɛ buɔ̱n ɛ, tëë ca dee ɛ kɛn. Ti ci thok cop kɛ nɛ kiɛn kɔn ca luth ɛ kɛn. Ko̱rɛ panɛ jɛ. So cɛ bɛy kä kɛ lɔŋ, ɛn ja̱a̱ŋ kä cɛ bɛy kä tɛ̈t, kɛn Makal ŋot ɛ ɣɔw riöp riöp kä Upper Nile, ɔ riöp riöp kä Upper Nile. Kuec kɛn tuk, kuec kɛn kui̱ mi wä Pangak, kuec kui̱ mi wä ji̱ käny ɛ kɛn. Wä da̱rä wä diaal, kuec kɛ jɛ kɛn bɛ jɛ lɔŋ kä kɛ, cɛ kɛ miɛt. So jɛn dee lar jɛ nɔnɔ wä da̱rä wä ti cikɛ bɛy kä lɔw. Kɛnɛ bit ɛ kɛ kɛnɛ jiɛn ɛn wä lɔ gua ba jɛ kɛn ɔ. Mi wä kɛ wä thɔ ciɛ mɛ bok kä mɛ. Gua ba mulä kä kɛ lɔ wä. Ŋot ɛ kɛn jɔɔc kɛ wä tɛ gua ba mulä kä kɛn. Kɛ wä bor ca̱a̱r mi wɛ ŋɛny kɛ wä bok kɛ jɛ lɔŋ kä näk kɛ gaat kä näk kɛ män. Ɛn bor ca̱a̱r. Ɛn wa ya mɛ mi te kä bor ca̱a̱r mi wɛ wä ŋɛny. Ɛn gua bɛ pap thi̱n ɔ. Biɛ dɔl jiöw ciɛ bi dɔl naath. Wä bor ca̱a̱r mi wɛ wä ŋɛny wɛ ŋuaŋ kɛ wä bok kɛ jɛ, wɛ ŋuaŋ kɛ wä bok kɛ jɛ. Kä duɔny kɛ jɛ piny ɛ thiathin mi wɛ ŋuaŋ bor ca̱a̱r ca bor ca̱a̱r mi wɛ ŋuaŋ di in bor. Biɛ wä jɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Gua bɛ mulä kä mɔ. Bi ji̱kɛ, bikɛ la wiee ba la kɛ dee wä 2025, 2026, 2025 bi la wiee ni kɛ nɔ ni ciaŋ. Ɛn ni wä bor ca̱a̱r. A ram mi la jiɛc kɛ jiɛn mol mol mi cɛ la latdɛ ni gɔaa kä bor cär jiɛn cɛ la wɛ mi tuaarɛ jɛ. La bi di ŋäcnɛ bi jiɛn ɛ walɛ. So bokɛ kɛn te di pa̱ny cakɛ buɔ̱n te di pa̱ny. Kɛn ni kua bok kɛn ni di kɔn in jiɛn ɛ kɛn. So diɛw jɛ ca buɔ̱n te di pa̱ny kä jiɛn jiɛn. Diɛw jɛ. Bi jiɛn ɛ ŋa̱cnɛ bo̱r. Ŋotdɛ kɛ kɛn ni jiɛn lakin cäŋ bikɛ jiɛn ɔ jiɛn diɛw ŋa̱cnɛ bo̱r. So ɛnɔnɔ a jiɛn dee lar yɛ kä Bentiu. Ɛ kɛ go̱r nan ɛ ci tuɔk kä Panyijiar ca ka̱m cuɔ̱ŋ ca rial kä cɛrɛ mi cɛ lar yɛ wä ji̱ Panyijiar. Ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Bi duɔth nɛn i̱ di duth piny tɔ ba lar ɛ kɛn. Bikɛ nyuur ba rial kä ɛ kɛn, ji̱ Panyijiar. Ŋuandiɛn ni kulɛ very important ni kualɛ lip bɛ yio̱ bia ben liŋ ni diaal ya ben kulɛ bɛ tha̱a̱ŋ a let ni walɛ. Nɛ ti 140 ti cia ben ti. Mi nani in bä nyɔk lat final min di̱i̱t jɛn alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ mi nani in bä nyɔk kuën yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bia liŋ. Ɛ kui̱ kä ɣöö kumɛ jäŋä, cɛ garɛ ji̱ käny diaal cɛ kɛ cɔl. Kumɛ jäŋä cɛ siasin ji̱ käny kɛnɛ siasin nuɔ̱ɔ̱rä, cɛ lɛl siasin nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ cɔl, cɛ kɛ jiɔ biakɛ kumɛ Kiir. Cɛ kɛ nak maktabädɛ, cɛ kɛ nyuɔth in tueth ja̱a̱n min ba wä la̱t ɛ kɛn. Cɛ kɛ la, cɛ kɛ nyuɔth in tueth ja̱a̱n min ba wä la̱t ɛ kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɛ jiön ɛ yɛn bia wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bia in tueth da kɔn ja̱a̱ŋ bia wä rialikä. Min go̱o̱r nɛ yɛ, kä caap nuɔ̱ɔ̱rä, min go̱o̱r nɛ yɛ kä caap nuɔ̱ɔ̱rä, bia wä la̱t caap nuɔ̱ɔ̱rä, wä kɔn ja̱a̱ŋ. Mi cia go̱o̱r wä bia rɔ ka mual nhiamda kɔn ja̱a̱ŋ, bia jal ka mual nhiamda. Bakɔ yɛ thu. Ɛ kɛl in cɛ, mi cɛ lar kɛ mi jiök ɛ lar ɛ jɛ thiathin. Ɛn ɣöö kɔn thiathin kɔn ja̱a̱ŋ. Jakɔ kueŋ nhiamda mi ba no̱o̱ŋ ɛ Gatwec Mac. Kä ba no̱o̱ŋ ɛ wun in cɔal ɛ Lamboth. Kä ba no̱o̱ŋ ɛ kɛn minister ɛ kɔn diaal ɛ kɔn in ca cɔl ɛ minister ɛ man ɛ ji̱ parliament ti ɛ ruac kɛ kɛ. Kä Jubɛ. Na Gatkuɔc ni kun. Cɛ kɛ jiön ɛnɛ yɛn wiakɛ wiaa lar ɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö mi ciarɛ kä mual nhiam ni ŋän Kiir. Mi ciarɛ kä mual nhiam ni ŋän Kiir. Kä bä yɛ thu yɛn wärä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä ma thiec ɛmɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kä ciarɛ jɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mäni yɛn ji̱ raal liɛŋɛ jɛ gɔaa mi a ma thiec a lar ɛ Kiir. Cɛ na jiö yɛn cuɔr but ɛ ŋän Kiir mi ca jany. Yɛ lar kɛ thiaal. Cɛ kɛ jiö yɛn cuɔr but ɛ ŋän Kiir mi ca jany. Ɛ ŋän Kiir mi luäŋ luäŋ. Yɛn thiathin ti mi da̱ŋ ŋäc yɛn ɔ ŋän Kiir mi jany jany mi da̱ŋ Kiir mi ba la jiath kɛ ciök. Cɛ wee ŋän Kiir mi muɔc naath. Cɛ wee yɛn mi cia ithabdun mol. A cia lɛl a gɔaa lar a jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö ŋän bä yɛ thuk. Ɛ ruac Kiir nɔnɔ. Cɛ ka duac dual. Cɛ ka rɛ jiö mi cia lɛl a gɔaa. Bä yɛ muɔc. Muɔc ŋä kɛ tham. Cɛ ka rɛ jiö mi cia lɛl a gɔaa yɛn. Yɛn a Gatwec ni kɛ nath Lamboth ni cɛ kuany ti. Mi cia wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bä yɛ muɔc. La bä wä Kiir mi luäŋ luäŋ. So, but kä kɔkɔ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn Kiir janyɛ. Jɛ lar yɛn a Gatwec ni kä kɔkɔ nuɔ̱ɔ̱rä, kɔ nuɔ̱ɔ̱rä, nuɔ̱ɔ̱rä ti a ca ti te lɔc nuɔ̱ɔ̱rä. Kiir kɔkɔ janyɛ, janyɛ Kiir mi jany jany kɔkɔ. Janyɛ ɛn Kiir nan, Kiir mi jany jany mi dee jäl, dee, ca dee jäl kɛ cɛ ko̱o̱t ɛn Kiir nan. Kä kɔ Kiir mi dee jäl kɛ ciö. Ci duɔth ni ciö dee Kiir lɔrä. Bakɔ jäl ɛ ciö bakɔ jiɛth. Ɛ yɛn tɛ piu bakɔ jäl ɛ ciö. So cɛ lar yɛn nɔ message mɔ yɛn a gar weth nɔ. Kɛn a lam bo̱o̱th kɔn ya ja̱a̱n nɛ wiaa ruacɛ kɛ nuɔrä naŋ yio̱w. Lar jɛ do̱ lar jɛ naŋ yio̱w. Ɛ jiök kɛ nuɔrä Kiir, Kiir cɛ luäŋ kä kɔ kɔn ji̱ raar. Mänä kɔn ji̱ raar Kiir cɛ luäŋ kä kɔ mɔ ɛŋä kɛ thɔm. Kiir cɛ luäŋ kä yɛn ji̱ Jubɛ. Kiir kä kɔ jany ɛ jany. Ɛ Kiir mɔ jany jany kä kɔ. Ɛ Kiir mɔ jany jany. Cɛ Kiir mi luäŋ luäŋ kä kɔ. Luäŋ kä yɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Ɛn Kiir ɛmɔ luäŋ kä yɛ. Mɔ yɛ yɛ luäŋ kä yɛ duee yɛ dual. Ɛ Kiir run nɔnɔ lakin Kiir ŋäcnɛ yɛ jany kä kɔ jany ɛ mänä dee ni jany ɛn ja̱ŋ. Ja̱ŋ kä kɔ Kiir mi jany jany. Jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Ja̱ŋ kä kɔ. Ɛ Kiir mi jany jany cɛ Kiir mi luäŋ luäŋ. Cäŋ bärä cɔl ɛ Kiir ni la naŋ ɛ kɛn ŋɔa diaal ɛ bab ɛ ŋɔa kayɛ jɛ. Kɛ waya mi Kiir ɛ Kiir mi jany jany. Cɛ Kiir mi luäŋ luäŋ. So mi a cä bä kɛn thiaŋ nɔnɔ kɛ wun nɛ bikɛ ben ba yio̱w nööŋ. Ca tuɔk kɛn ba kɔn kɔn nɛ Sultan nɛ. Then ba kuar waya mi ba go̱r cɛ mi la cieŋ dan cɛ juɔ ciö tëë kɔn ɛ go̱r kɛ ba kuar waya mi ba go̱r ba ko̱o̱k ba rɔ nɛ kam nɛ kiɛn. Yio̱w kɛn nööŋ kɛn nɛ kɛ ɣöö dee ji̱ käny dee kɛ yiëëth kärɔ̱diɛn. Kä dee ji̱ Pa̱a̱n Ga̱a̱th dee kɛ yiëëth kärɔ̱diɛn, kä dee Lɔw dee kɛ yiëëth kärɔ̱diɛn, kä dee Gaajaak dee kɛ yiëëth kärɔ̱diɛn. Ɛ ko yio̱w ca kɛ lɛl nɔ yio̱w dän mi a dän kɛ ɛn wä ba na bä ko. Ɛ den yiëëth kärɔ̱dan kɔn in kɔn ta̱nɛ raar den nɛy kɔn ta̱nɛ dɔɔr. So ka̱ ŋa̱c bɛ tuɔɔk kɛ White Army. Ka̱ ŋa̱c bɛ tuɔɔk ɛ kɛ White Army gua̱th ni kɛ diaal ka̱ ŋa̱c bɛ tuɔɔk. So ca luaŋ kɛ na puc lät yio̱wkiɛn dak kɛ naath. Ɛ jiök kɛ na muɔc rɔ kɛ ciöt. Ɛ cuɔrɔ but nɛ dee kɔn ɛ kɔn Nuer defense. Larɛ jɛ bi ram la but ɛ ŋän dhɔak Ŋuŋu defense, ɛ ŋän Pa̱a̱n Ga̱a̱th defense, ɛ ŋän Ŋuŋu defense. No, cɛ jɛn. Ɛn wa ɛn defense, ɛn Nuer Defense Forces ɛ kɛl. La White Army, Nuer Defense Forces ɛ kɛl kɛl. Ko kum ni Nuer defense. Whether ti rɛy Jikäny, whether ti rɛy, bɛ ku defend kä area ti thi̱n. Ti kä Pa̱a̱n Ga̱a̱th, ti kä Yot, ti kä Bentiu, bɛ ku defend kä area ti thi̱n. Lakin kumɛ ni Nuɔr defend kɔ di̱t ti kɔn in ga̱a̱ŋ kɛ di̱t Nuɔrä. Kä ŋa̱t in ga̱a̱ŋ kɛ gaat Nuɔrä. So I don't see ram mi muc rɔ kɛ ciöt cuɔr la guɔt in ŋut cär muc ci low na diaal kɔ kɛ ciöt diaal. Alɔŋ mɔc kɛ Nuɔr defend, kɔn thin ɛ mɔc kɛ lɛ kɛ raar. In ram mi ga̱a̱ŋ Nuɔrä cäŋ bi rɔ muc kɛ ciöt. A ji̱n ku, a ji̱n organized force, ci ji̱n organized force. Alɔŋ ga̱a̱ŋ Nuɔrä mar nɛy kɛ ji̱. Ɛn ram mi ga̱a̱ŋ i̱ Nuɔrä cäŋ ti kɛ defend ti ŋukä ti ŋukä ti kɛ movement du kä luäk i̱ Nuɔrä ma nɛy kɛ ji̱. Ɛn ɛ movement ma luäk i̱ Nuɔrä mar nɛy kɛ ji̱. But ɛn ɛ movement mi ci Nuɔr luäk ma thäc kɛɛl kɛ kumɛ cakɔ mar kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ɛ gatdä kɛ gatdu kɛ gat nyimuɔɔr ma jälɛ kɛɛl kɛ kumɛ ci na mar kɛ jɛ. Ko jɛn cɛ la ram mɔ raan jäŋä ma jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cɛ raanda. Lakin ram ma jäl kɛɛl kɛ Nuɔrä yäŋ tɛkɛ movement dɛ tɛkɛ organization tɛkɛ ŋu ŋu dɛ raandan. So jɛn i̱ kuala rɛ Jesus kä Bible ci na ben kä jɛ. Ca bi jiök Jesus ɛ kuäär kɛ wä. Ca jiök jɛn kɛ nɛy tiak wä ni mɔ. Ruac kɛ ciötdu kä ruac kɛ ciöt Kuɔth kä nɛy ti te juath. Kua kɛ alɛ jukɛn. Ram mi te juey la jiɛ yɛ kä tëëkɛ ram mi ci li̱w kä tëëkɛ muɔc kä ram mi te juey ba bi jak bi puɔ̱nydɛ päär. Nɛy tɔ kä ci te kɔn kɛɛl nɛy tɔ ma kɔn diɛn kɛ wä wuc nɛy tɔ ci te kɔn kɛɛl. Cɛ kulɛ jiök yɛn a palɛ kɛ kɛ lät ni ram mi lät ni lat gua̱a̱r mi lät ruac Kuɔth mi lät ruac gua̱a̱r. Kä yiëë na kɛ ciöt tɛ kɔn kɛɛl. A raandan ɛn ram mi lät ti gɔw mi lät ti gɔw jiɛc na kä muc na kɛ kuan kä lät ti gɔw a raandan. Whether tɛkɛ ciöt gölä, whether ci te kɔn kɛɛl group, ci te group ji̱th mɛmɛ, tɛkɛ group diɛn, a raandan, ca ja̱a̱k kuäär, ca ja̱a̱k Kuoth, a raandan. The same thing bɛ nyɔl lät yɛn Nuɔrä. Ɛn raan mi ga̱a̱ŋ Nuɔrä, whether tɛkɛ organization, whether ram mi ben jɛn kɛ tet kɛ bɛ, ram mi luɔ̱n kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r, whether ram mi thop ni contribution tɛ kɔn kɛɛl kɔn Nuɔrä. Cuɔn organization ni kɔn, cuɔr mi ko̱r kam ni kɔn, ëë nɛ organization ŋu, ëë nɛ duŋ cie nyɛ ŋu, ëë nɛ duŋ ŋu, cuɔn rɔ muc kɛ ciöt. Jiɛk kɛ cuɔn rɔ muc kɛ ciöt, kä cuɔn rɔ muc kɛ ciöt. Ɛ jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Nɛ walɛ mɛ ram mi wi̱i̱ ji̱ mi wi̱i̱ a jiöŋä ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔrä, cuŋ ni kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn nɛ mɛ ja̱ŋ, ja̱ŋ cu cuŋ kɛɛl jɛ kuɔ bɛ pɛl ji̱, bɛ go̱rä duɔ̱ɔ̱p inan dee ben jɛ puɔ̱nydu. Ja̱ŋ cäŋ ruac ɛ gɔaa wala ɛ ŋän ɛ luak ɛ ŋän ɛ ŋu, la wä luc nɛ jiɛŋä dɛ. So min dee lar yɛ wun ni ɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ organization ɛ dämandan. Bä ca luäk kɔn kɛɛl. Jiäk ni Nuɔ̱ɔ̱r mi wä ben kɛ mac dɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ ɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r in jiääk. Nuɔ̱ɔ̱r mi no̱o̱ŋ ja̱ŋ kä jäl kɛɛl kɛ ja̱ŋ ɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r in jiääk nɔnɔ banɛ guic ɛ wä ja̱ŋ. So Nuɔ̱ɔ̱r mi te ni jɛn dɔɔr kɔn kɛɛl ɛm ni wä jɛn ɛ leader gak na kɛ leadership ca wä ŋu bä la kuäär ɛ ŋu bä na leader ŋän ɛ ŋu bä na kap ŋän ɛ ŋu di̱t mi la̱t. Pal nɛ jɛ kɛ kɛ lät lakin mi la kɛ la̱t kɛɛl thilɛ mɛc kɛlɛ. Mi tɛ̈r kɛ ko̱r kɔn kɛɛl thikɛ mɛc kɛlɛ. Organization ni diaal kɔn te thi̱n. Jɛn dee lar yɛn wä diaal wä nɛnɛ yɛn. Tiakä alert rɛy lɔkä. Ɛn wä ko̱r cɛ wä rɛy lɔkä. Tiakä alert rɛy gan wä ko̱r ca tuɔɔ yɛ. Tiakä alert kä Jizira. Tiakä alert kä Jikäny. Tiakä alert rɛy nuɔrä kɛɛliw. Raan jɛ la cɛ tiakä standby. Ci ni ni yɛn. Kä ba yɛ bä bo̱o̱ nyuur amäni Bintiw. A ci ni ni yɛ lɔrä ko̱r ca kap raar ni wal. Thilɛ ko̱r mi nyan ni yɛ liɛp kä ba nyɔk ɛ ba bä la̱t. Ram mi te ko̱r ɛmɛ liipɛ ɛ liip duundɛ. Lakin kɔn ta̱nɛ ko̱r. Ni kɛ 2013 ɛ wä mänä mɛ ciɛ walɛ mɛ kɔn ta̱nɛ ko̱r. Thilɛ ko̱r mɛ niw. Thilɛ ko̱r ba nyɔk ni jɛ ka lä nu wä i̱ wä la̱a̱c bä liip ni ŋu bɛ ko̱r kulɛ lar ni wä kac jɛ. Mi liip ni wun nɛ tɛ ko̱r ba wä lar ɛ group ŋu kac jɛ ji̱n group mɔ. Mi liip ni ko̱r ba lar ɛ kuäärä. Ɛ tɛ ko̱r ba jɛ lat ɛ gat duɔl ɛ wiaa ko̱r ɣöö kac jɛ. Thilɛ ko̱r ba bi lat ɛ gat bä ca̱r ɛ wiaa ko̱r ɣöö kac jɛ. Ko̱r ɛ open. Thilɛ ko̱r mi ba lar ɛ cuɔl kɛ ɣä wiaa ko̱r ɣöö ko̱r ɛ open. Thilɛ mi ba lar ɛ kuäär in cɔal ɛ ŋu kuäär diaal ti 32. Kɛn diaal tiɛŋ mi kuec ciöt kiɛn ɔ. Na dhɔl lar jiɛn ni thilɛ ko̱r mi ba lar kɛn ko̱r ca lɛp already. Thilɛ ko̱r mi liɛn mi ba lar ŋa ŋa. Thilɛ ko̱r mi ba lar ji̱ Dɛn Tɔaŋ ɛ wanɛ ko̱r Dɛn Tɔaŋ cɛ ko̱r ca lɛp already in ko̱r. Thilɛ ko̱r mi liɛp ni ni jɛ ta ba bi lat ɛ ŋu kä ba bi lat ni ŋu. Ji̱ lät ni peedu bi Dɛn Tɔaŋ wä ben bɛ peet ɛ bä lat. Bi ŋa wä ben bɛ peet ɛ bä lat. Lät ni peedu in te di mɛ gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Gua̱a̱ ti thi̱n ɔ lät ni peedu. Bi ŋa lɛ wä bɛ peet lɛ wä lat. Kɔn cuɔn dual kɛ rɔ̱dan kä ɣöö ɛ ŋän mi ca mɛ lɛl. Ɛ ŋa la ruacɛ kä media bɛ nyin kɔn lat. Ɛ ŋa la ruacɛ kä media bɛ nyin cuɔrɛ rɔ̱dun cuɔrɛ rɔ̱dan doubt. Doubt cɛ gɔaa. Ŋän ca na cakɛ doubt. Ɛn wun wärä ca yɛ doubt ŋa̱thɛ jɛ. Ɛn wun wärä, ɛn wun wärä mi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ jɛ ɛn ca ŋäth. Wun wärä mi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ ca yɛ ŋäth cieŋ ruac kɛ kɔn jɛ. Ba lar ɛn te lar kɛ tɔ. Lakin wun wärä mi te kɛɛl kɛ nuɔrä ŋa̱thɛ jɛ. Cäŋ ti dɔɔrä walɛ mɛ kä ti kɛɛl kɛ nuɔrä ŋa̱thɛ ji̱. Cäŋ ti kɛ organization wä mi gol ŋa̱thɛ ji̱ ŋa̱c jɛ wun ɛ bi duɔl lär kä nuɔrä. Cäŋ ɛ nɛ ji̱ ro̱l nath ŋa̱c jɛ wun ɛ nɛ ɛ politics ni jɛn, but ba nuɔrä lär kä nuɔrä kɛn bä cäŋ kɛn ko kɛ ka nuɔrä. Ko mɛ a duɔr jiɛ kɛn ti gua ba kun thin ba nuɔrä i̱ nuɔrä. Kɛ organization ni nyin nuɔrä. Cu organization cu ti kɔn te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ey, ca maar kɛ lo̱ garä. Ɛn ram mi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ mi la mi luc thok kɛ nuɔrä. Bi thar ku riet ja̱ŋ ram bi wi̱c riet nuɔrä bi thar riet ja̱ŋ ram ca mat kɛ jɛ. Ram mi la ri thar ja̱ŋ bi wi̱c riet nuɔrä ram ca maar kɛ jɛ. Maarä kɛ ram mi te kɛɛl kɛ nuɔrä. Lakin ram mi la ri thar ja̱ŋ bɛ wi̱c ku riet nuɔrä ram ca yɛ go̱r. So ko̱r cɛ lɛp thilɛ ko̱r mi nyɔan ni jɛ go̱r mi ba wä tɛ ko̱r mi ba wä lɛp ni näk nakɛ ji̱ käny ɛ jɛn ko̱r. Näk nakɛ ji̱ Pangak ɛ jɛn ko̱r. Näk nakɛ nɛ ji̱ Bintiɛw ɛ jɛn ko̱r. Tɔ tuɔɔrɛ in wä näk gaat wä tɔ ɛ jɛn ko̱r. Thilɛ ko̱r mi ba lip ni jɛ. Ko̱r ca lɛp bo̱n mi ya bo̱n lɔw wä thilɛ ko̱r mi ba nyɔ liɛp lɔw ba wä ca lɛ nu kɛ lɔw. Mɛ ka ko̱r, mɛ ka ko̱r kä kɛ nyiŋ na te di pa̱ny. Ti ko̱r ba nyɔ lä nɛ kɛn ji̱ käny. Ɛ tɛ ko̱r ba nyɔ liɛp kɛn ni jɛ tɛ ko̱r nyɔ liɛp kɛ ja̱ŋ ni mɛ ca tɛɛr ko̱r in te di. Thilɛ ko̱r mi liɛp kɛn ni jɛ kɛ Pangak. Ɛ tɛ ko̱r mi bi bänä mɛ ca tɛɛr ko̱r in te di mɛ. Thilɛ ko̱r mi liip ni jɛ ɛ ko̱r ca lɛp already. Thilɛ ko̱r mi liip ni jɛ ɛ ŋot ɛ kär ni tuɔɔ mɛ ni rɔɔdu. Mi lat jɛ ji̱n ŋot ɛ ko̱r kär ni tuɔɔ. Mɛ di ni rɔɔdu. Mɛ di ni rɔɔdu ci la ni thuɔk. Mɛ ji̱n ko̱r ŋotdɛ, ko̱r an kɛ ja̱ŋ ŋotdɛ, ko̱r an kɛ ja̱ŋ ŋotdɛ, cɛ kam kulɛ nään te di pa̱ny. Cɛ kam waŋ. Ɛn dhɔran cɛ kam, cɛ gaat dan di kulɛ waŋ, cɛ män dan di kulɛ waŋ, cɛ ni dan di kulɛ juɔc dɔɔr. Ɛ ko̱r ɛmɔ liibi mɔ derɛ ko̱r mɛ liibi mi ben nikä. Ɛ bi ni nyieny kɛ jɛ, bi ni nyieny kɛ jɛ, kum bi nyieny jɛ nɛ, ɛ ko̱r ŋa̱t yɛ liibi mɔ. Ko̱r bi liibi mɔ, ken a thuɔk ko̱r ŋa̱t yɛ. Ko̱r ɔ ji̱n bi liip ɔ ji̱n organization mɔ, mɔ liip bi mɔ, mɔ ji̱n bi duɔl yio̱w ɔ. Ko̱r mɔ ji̱n nɛy tɔ ji̱n bi moc tɔ bi luɔt tɔ kɛ ŋa̱n ɛmɛ rɔ bi ji̱ cɛ thia̱a̱ŋ kä kɔn. Cɛ thia̱a̱ŋ kä Uganda, cɛ thia̱a̱ŋ kä Kenya, cɛ thia̱a̱ŋ kä Ethiopia, cɛ thia̱a̱ŋ kä Khartoum na gäyä. Ɛ ŋa̱ di, ɛ ŋa̱ mi liip bi luɔ. Mi ci luäk nɛ nɛy ti tɛ pɛk ŋa̱n ti bi liip bi luɔ. Ma ji̱n ɛ ŋän organization kɔn ta̱a̱ kɛ kum ba yiëë ja̱ŋ bia yiëë ja̱ŋ ni mi yiëë kɛ jɛ tɛ pɛk ja̱ŋ bi yiëë jɛ nɛy. Mi ci gak kɛ jɛ ja̱ŋ te mɛ bi gak kɛ jɛ nɛy. So cuɔ̱dan mɛt. Ji̱ ram ma ji̱n ɛ ji̱n organization ma ji̱n ɛ gak kɛ ja̱ŋ. Ɛn tɛrɛ mi nyieni kɛ ja̱ŋ kɛ tɛrɛ pany ko̱r ɛmɔ tekɛ Ji̱känyɔ mɛ ken dapɔ wä thieen rɔɔjɛ. Ko̱r ɛmɔ mɛ wä Ji̱känyɔ mɛ ji̱n Ji̱käny mɛ ji̱n ti ko̱r kä ti kɛ organization mɛ gɔaa kä ji̱n bi nuɔrä bikɛ luɔ thieen rɔ kɛn ko̱r ɛmɔ te pany cäŋ ɛ bɛ rɔ mɔ. Ɛ liŋ ni jɛ ti rɛydɛ. Yet a Dickson Gatluak, Dickson Gatluak kɔ ji̱n a ji̱n kuäär gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Yɛn liɛŋ jɛ gɔaa ni message mi wɛɛk kä yɛn, yɛn na dhɔl lar jɛn ni. Yɛn ka diaal kɔn tiak organization ni. Na David Deng ka diaal tiak organization ni. Ɛn a bi tuɔɔr ɛ Ji̱käny te ti panyɛ kɛn kɔr payɛ mɛ kɛn kɔr juɔk mɛ tiɛɛr ɔ kä kädɛ. Ɛ liɛŋ kɔn ɛ ɣöö tiaar rɛydɛ. Mi tëë ram ca näk kä yɛ liŋ ni ni ɣöö ram ɛ ca näk ko̱r ɛmɛ ɛ ga̱a̱c cäŋ ëëdan. Ɛ ca wä liŋ ni kɔn moc kɛ rɔ organize na ŋi̱i̱cä na William Pay. Na Doctor William Pay. Mi tia̱a̱ kɛ, mi tia̱a̱ mi lɛ ni te pa̱ny jɛn ɔn ko̱r wɛɛrɛ Ji̱käny. Jɛn ɔn ko̱r tɛkɛ Pangak. Jɛn ɔn ca na bok kä dirɛ rɛy lɔkä. Kua moc ni kɛ damu ŋa̱rä kɛ ruac kä moc kɛ damu ka kɛ dirɛ kɛ mi cualɛ kua kɛ motivate na kɛ wä yɛn a yɛn siasin. So ko̱r ca lɛp ti ko̱r mi nyuanɛ kɛ liɛp. Ko̱r ca lɛp dee kɛ 2013. Wä mäni cäŋ walɛ mi ko̱r ca lɛp ɛ jaŋ. Thilɛ ko̱r mä niɛw mä ji̱n bi wä nyɔk länä mä ji̱n bi wä nyɔk organize tɛn i̱ bi wä nyɔk ŋi̱i̱c ni kɔ nyɔk ŋi̱i̱c go̱r diak i̱ di ni wal ca ŋi̱i̱c go̱r kɛn. Go̱r rɛ ba mec mec tɛn kiɛn ba kɛ mec kɛ motivate ba kɛ ji̱ jɛn rɛ ko̱r jɛn go̱r kɛ kɛn. Mä ji̱n a ji̱n ga̱a̱c wär piny. Nɛy ti kɔn yɛn ga̱a̱c ni kɔ diak ɣän ga̱a̱c ta̱a̱ kɛ movement wär piny. A ci ben a guak ba käw bi wä piny. So mi wä ni ji̱n piny a deputy du wä. Kä mi wä ni ji̱n piny a deputy duɔth bi wä. Yɛn kɔn yɛn tiak organization ni ko tiak a deputy ni tiak a ŋu ni tiak a dee ni tiak kuat dee ni tiak kuany lɔrä kɛ lɛp. Wiaa thi̱n. Ko̱r cɛ ben. Kä tɛ thi̱n a wän. Lakin mɛ wä rɛ Ji̱känyɛ go̱o̱rɛ guɛy mi gɔaa ko̱ jɛn final. Mɛmɛ wä rɛ Ji̱känyɛ jɛn final. Jɛn final ko̱r. Pee Ji̱känyɛ mɔ, pee Ji̱känyɛ mɔ kɛɛliw final ko̱r jɛn ɛ wä. Thilɛ ko̱r bia nyɔk liɛŋ ba nyɔk tëërɛ kɛn jaak mɔ a kɔn juɔy kɛn ba kɔn juɔy for good. Kä mɔnɛ kɛ, kä wanɛ kɛ juɔy banɛ kɛ juɔy for good. Jɛ lar yɛn ko̱r mɛ bi bɛnɛ a jɛn ko̱r in final. Thilɛ rɛwdɛ. Ko̱ ca rɔ thol ni kä räŋ. Ca rɔ thol ni kä räŋ. In ja̱a̱ŋ diaal ca rɔ thol ni kä Bar Kadhal kɛnɛ wänɛ. Ko̱r ɛmɛ mi wanɛ luäŋ kä can duuth buɔ̱m kä mi ka̱n jɛ luäŋ ba wanɛ thɔl bɛ jiääk kɔn. Ci lar yɛ gɔaa yɛn in kɔn a liɛŋ ɛŋä. Ko̱r ɛmɛ mɛ wämɛ, mɛ wämɛ mɛ nɛnɛ wä dal ci cupɛ. Lɛ jiɛc naan ɛ kɔr pay ci wä ci cupɛ. Ko̱r ɛmɛ mi wä ɛ cop. Jɛ lar yɛ gɔaa mi wanɛ jɛ luäŋ can duuth kä wä can bum for life. Ko̱r ɛmɛ cɛ go̱r kɛ ŋa̱r, ko̱r ɛmɛ ca kapɛ, mɛ ca kapɛ, mɛ ca kapɛ, mɛ ca kapɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ pa da̱a̱ŋ nä mɛ kap kɛ rɛy Ji̱känyɛ. Ɛ jɛn final ko̱r jɛ lar yɛ gɔaa. Thi ko̱r banɛ nyɔk nyɔk mɛ leny ko̱r mɛ. Cuɔr bu liɛp in dee diɛn. Cuɔr bu tɛ ko̱r mi nyɔak kɛ liɛp. Cuɔr bu mɛ tɛ ko̱r mi nyɔak kɛ liɛp dee diɛn tɛ jɛn ɛ ko̱r di̱t mɛ benɛ nɔ. Thilɛ ko̱r bi benɛ. Ɛ jɛn ko̱r ko̱ jɛn in bɔ cɛ tuk cɛ tuun kä räŋ ɛ ja̱ŋ. Cɛ tuun kä räŋ. Cɛ tuun kä Maluth. Cɛ tuun wäni. Ɛ wakɔ warɛ Ji̱käny. So bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn final ko̱r nɛnɛ. Cuɔr li̱p jɛn ɛ put ni kä Makal. Ɛ Makal put kɛ thi̱n ɛ pa̱ny bany jɛ piny ku ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö mi wakä ɣöö juɔc jɔw. Ba kɛ bɛ rɛn ni Makal kɛn ti̱i̱n. Ba kɛ rɛn ni räŋ kɛn ti̱i̱n. Ba kɛ rɛn ni cumal duth ni bi wä Egypt. Ko̱ do̱r mɛ bi ni kɛ juɔc ni Egypt mi wuni kɛ rɛn bi ni kɛ rɛn ni jɛ Makal rɛn ni käk ni däär ba kɔ rɛn ni kä Makal kɔn White Army. Ba kɔ rɛn ni kɛ Makal däär käk kɛn ti̱i̱n. Ba kɔ wä nyɔk rɛn ni räŋ kɛn ti̱i̱n ba kɔ wä nyɔk rɛn ni cumal dhatu. Mi wi̱i̱ kɛ thia̱k. Bia lɛ ji̱ ja̱a̱ŋ la rɔ bi ji̱th ni kä Egypt. Jɛ lar yɛ gɔaa. Ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r in final. Cuɔrɛ ŋa̱r kɛ jɛ. Bɛ nyɔk kɛ pi̱i̱ run ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r in final. Thilɛ ko̱r diɛn ba nyɔk jɛn final nɛ. Yɛn gaŋ do̱r ki̱i̱r rial run kä gɔaa amäni yɛ lɔk mi tiakɛ dam mi no̱ŋ amäni ji̱ paŋ mi tiakɛ dam mi no̱ŋ ji̱ käc naŋ jɛn dam. Ama yɛn ji̱ paŋ a ti kɔn tiakɛ kɛm ni ti tiak wäni naŋ ɛ dam. Ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r in final. Cuɔrɛ jɛ liŋ ko̱r ɛmɛ cuɔrɛ jɛ ku yɛ ko̱r ŋa̱rä. Ko̱r ɛmɛ jɛn final ko̱r kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ko̱r ɛmɛ wämɛ mɛ nɛn ɛ wä te dal nɛmɛ a jɛn final ko̱r ko̱ ja̱ŋ cɔr tuun kä räŋ. Ɛŋu mi kualɛ nyɔk liɛp? Nuɔ̱ɔ̱r cɔr ku tuk kä, Nuɔ̱ɔ̱r cɔr tuk kä Pangak, cɔr tuk kä Bentiu, cɔr tuk kä rɛy Lɔkä, cɔr tuk rɛy Gaja. Bä rɔ ku tuk wäni Nuɔ̱ɔ̱r. Kä ja̱ŋ cɔr tuk rɛy Raŋ kɛɛliw wä mänä ni ja̱ŋ Padaŋ diaal cɔr tuk kɛɛliw wä mänä ja̱ŋ Abiɛc cɔr tuk kɛɛliw wä ja̱ŋ. Banɛ ku li̱r banɛ tuk nɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ jiɛn nɛy kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä wanɛ ko̱r banɛ jiɛn nɛy. Kä ja̱ŋ cɛ jiɛn kɛɛliw wɛ ko̱r wɛrɛ ji̱ käc, wɛrɛ ji̱ käc wädä. Banɛ kulɛ jiɛn nɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä, banɛ jiɛn nɛy kɔn diaal, banɛ wee wanɛ ko̱r ɛmɔ. Ɛn nɛy. Ɛn tädi nɛ cɛ tuɔɔkɛ. Ɛn tädi kɛ kɔn juɔk kä mɛmɛ. Ba rɔ tuk kɔn diaal ku canɛ ku ŋa̱c wä ja̱ŋ yɛ ku jiɛn, jiɛn ɛ ba rɔ kɛ Makalä. Jiɛn jɛ rɛy Makalä ku cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö, jiɛn final ko̱r kä jɛ. Ja̱ŋ cɛ kueŋ lät. Ɛn ko̱r ɛmɛ jɛn final ko̱r. Ja̱ŋ cɛ kueŋ lät ɛn ko̱r ɛmɛ jɛn final ko̱r. Ɛmɛni yɛn bä banɛ kueŋ lät ɛn ko̱r ɛmɛ bä ɛn jɛn final ko̱r kä kɔn. Cɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱r. Cɛ go̱o̱r kɛ ruac. Go̱o̱r ni lɛt. Kɔn ni kɔn ni ci Kuoth ni kam bi ni ruac bakɔ ruac kɔn diaal kar kui̱ ruac kɛ ŋän kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ nyandɔw kɔn diaal bakɔ ruac. Kɛ nya lelɛ kɔn diaal bakɔ ruac. Lakin ni kɔn ni ti guɛc jɛ bia ti thia̱k ɛ yɛ. Wia ko̱r ti thia̱k ɛ yɛ. Jɛ walar kɛ nyi bɛ den tɔ̱ aŋ kuɔn a ko̱r. No. Nɛnɛ jɛn final kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Cia thi̱n kɔn go̱r kɛ ben ɛ final kä kɛ ram mi wi̱i̱ ben cɛ bi loc Jubɛ. Ram mi wi̱i̱ luny kä kɔn ram mi wi̱i̱ ben kä kɛ kä kɔn jɛ ci loc Jubɛ. Ya bɛ tëë kɔn kɛɛl ji̱ mi ca lar ɛ wuri cɔal ɛ Moc Taŋ. Moc Taŋ tɛkɛ warɛga mi cɛ gɔ̱r. Honorable Moc Taŋ tɛkɛ warɛga mi gɔaa mi cɛ gɔ̱r ko ŋän mi cɛ duɔ̱ɔ̱r yiëë ci nɛ la nɛ anɛ jɛ bap biɛt. Moc Taŋ tɛkɛ warɛga mi cɛ gɔ̱r. Cɛ kulɛ jiɔ yɛn jakɛ ki̱i̱r ɔ. Bia kɛ wee bia kɛ bia bä kuny nɛ gaa nuɔɔrä ti kɔn in ci li̱w bia bä bia pa̱r kɛ nɛy kɛɛl kɛ gaa ti ci li̱w bia pa̱r kɔ kɛɛl. Kɛ ben ni yɛn kɛ bia bä dɔl kɔ. Cɛ la̱r kɛ kɛ yɛn bia bä dɔl kɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca jɛ kɛ rɛy dun bia bä dɔl kɔ kɛ bä pa̱rä yɛn kɔ kɛɛl kɛ ɣöö tɛ gat ti ca näk ti bok ni ca kɔ gat bok kɛ ma cäŋ walɛ. Ben yɛn kɛ ɣöö bia bä guiy in bo̱o̱ni mi ca bo̱o̱n nɛy ban bä pa̱r kɛɛl kɛ ben yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ bia bä dɔl kɔ bia kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Jɛn di lar yɛn nɔnɔ cɛ pek ŋuɔ̱n a ko̱r ca lɛp raar cɛ go̱r kɛ ruac mi di̱i̱t. Thank you, bi mal Kuɔth te yɛ kɛɛl.